Nkenenezo, njengoba wazi uyithemba labaningi futhi uvele uvuthisa ilangabe ey'nhliziyweni zabantu ngoba phela usho ukuqala kwengqayizivele yohlelo oluyintandokazi ekhaya jikelele. Phela mbukeli, lolu hlelo selwaqanja ibongo kwathiwa yingane abathe besayibabaza ukuthi isheshe yagaqa ngamadolo, yavele yabamangaza, yasukuma, yagijima. Sesifike qathatha-ke nohlelo, siphethe wena indaba ey'hamba phambili ezemidlalo kanye nama-trends. Angihambi ngedwa-ke mbukeli, njengenjwayelo ngihamba noMadlongothi uNonkanyezi. Aha. Sila. Location what? Location SABC ekhaya jikelele. Yes, girl. No, Z. Lithi ligwijo lisitsho ke mbukeli, libhengeza ukufika kwethu siliqela elitshotshe entla lendaba i-ekhaya jikelele. Ewe kaloku, inkqubo ndaba yakho ephala phambili uDTT. Uyakuqiniseka kaloku mbukeli into yokubana ikhaya likhaya ngothando, imfudumalo nenzendolelo. Sinjalo kaloku siyi-ekhaya jikelele njengoko etshile alo mbukeli wam. Ewe kaloku sifikile, xa sifika funeke sikhuphe wonke amaxhala size apha kuni sifudumele. Njengoko ke etshile ugqa wam uMamtshali into yokubana sikuphethele zonke eziphala phambili apha ekhaya naphesheya kwalamandle, wena simo sezulu, ezemidlalo, abantu abaqhafuqhafu, ndibala ntoni na. Wena nje hlala uthi zava, sikuphakele zitshisa. Ndimleke ukholosa kalubisi uMadlongothi, uMamzipho, uMamshukuma, uNonkanyezi entabeni ephendulayo. Mamtshali, masiziphake ziqhuma. Kwayihamba phambili kuleli hora, izakhamuzi zaseRiverlea eGoli zithukuthele ziyaveva njengoba zingabafuni nokubabona labo abamba ngokungemthetho. Lezi zakhamuzi zithi ozamazama bayihlalise libhojozi. Umhlalutyi weemfonomfono uLambertus Steyn uthe akukho namnye kwiqela labahlobo bomdlali webhola ekhatywayo obize amapolisa okanye abezolawulo olungxamisekileyo ngobusuku athe wabulawa ngabo uSenzo Meyiwa. Ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona, ngamthanda umuntu ngifisa ukumlobola. Sanibona Mzansi, uLinda Gconsa lo, ubukela ikhaya jikelele on SABC, la uthola khona indaba ezimnandi, lonke uhlobo lezindaba, eze sport kanye nezokungcebeleka nezenhlalakahle. Ungasusi nje amehlo, ukuqhubeke enjoy ikhaya jikelele. Thank you. Izakhamuzi zaseRiverlea eningizimu yeGoli zinikele emgwaqeni ukuyobhikisha mayelana nezigameko zodlame eziqhubekayo kule ndawo ngenxa yamaqembu abamba ngokungemthetho ezimayini. Imigwaqo ibivinjwe ngamathaya avuthayo namatshe. Lezakhamuzi zithi seziphile libhojozi isikhathi eside kakhulu. Zithi kumele zithole indawo yokukhosela ngokushesha njalo uma lamaqembu ozamazama eqala impi kule ndawo. We are going to stand for our communities because there's schools around there. There's a school up here where they are doing the illegal mining. When the illegal mining is happening, what about those kids in that school? What's going to happen? There's CJC also here. What's going to happen to the kids who are going to that school? And my plea to the South African government is to bring in the military and to remove all the zamazamas. These people are carrying heavy guns, not small guns, heavy, heavy guns. It looks like we are in a war in this place. We must keep on running and hiding away. Where we are standing now currently, there's Sasol gas lines running underground. This Zama Zamas is using dynamite underground, to blow up the rocks. Now, God forbid, dynamite and Sasol gas pipelines. We don't want a disaster here. Amaphoyisa omkhandlu ayaqhubeka nokuqapha isimo. Officers have been deployed. Expect heavy delays in the area as motorists divert from those closures. And motorists are advised to avoid and to use Soweto Highway, Albertina Sisulu Road or Ondierkes Road as alternative routes. Ngesonto ledlule kubulewe ilungu lomphakathi ebelizihambela nje libuye emsebenzini ngesikhathi kulwa lamaqembu. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele usenxenxe izakhamuzi ukuba zimnike usuku lwanamhlanje nje kuphela ukuze abuyele kuzo nombiko ophelele ngazokwenza ngalesi simo. Hold me on my words in the next 24 hours. I want that finger. I want that finger to go like that when I come back to give the report here. Owayesakuba ngumongameli we-ANC nomongameli weli lizwe uThabo Mbeki umemelele ukuba kuthatyathwe amanyathelo malunga nenqanaba lobunkokheli bezopolitiko kweli lizwe. What is to be done in order to rescue the country? Lona ngumbuzo kalowo owayengumongameli wezwe awubhekisise kubantu bakuleli mayelana nezombusazwe kanye nesimo senhlalo kuleli. UMbeki ukhathazeke ngokungabi bikho kwenqubekelaphambili kwezombusazwe kanye nomnotho wezwe, kanti usenxuse i-ANC ukuthi iqhamuke nendlela yokuxazulula lezi zingqinamba. In reality, we are faced with a new situation. We've got a new struggle to wage. There are many things that are wrong. In the politics of the country, in the economy of the country, in security matters, many, many things that are wrong. There are many things that need to be corrected. UMbeki usenxuse ubuholi bukazwelonke be-ANC ukuthi busukume bunikeze inkombandlela ezweni nakuhulumeni. We can't continue with a situation where, if you look at anything and everything in our country, everything is on the decline. UMbeki uthi leli qembu lisenabo ubuholi kwezombusazwe obusezingeni eliphezulu. It indicates that there are people there in that ANC who've got the vision, the honesty, the integrity, the courage. Uphiko lomakade bebona be-ANC seluphakamise ukuthi i-ANC kufanele ikubhekisise isivumelwano sayo sokuvota ndawonye ne-EFF komasipala baseGoli kanye naKwaZulu-Natal. NginguSamkele Maseko, ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Iphoyisa elihlaziya amarekhodi engxoxo nokusuke kuqoshwe komakhalekhukhwini litshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi ngokophenyo olwenziwa kuyabonakala ukuthi akekho noyedwa umuntu owashaya ucingo eshayela amaphoyisa ebika ngesigameko sokudutshulwa kukaSenzo Meyiwa eVosloorus eGoli. UColonel Lambertus Steyn uphinde wavuma ukuthi inombolo exhumanisa umsolwa wesihlanu uFisokuhle Ntuli ayibhalisiwe ngegama lakhe. Ufakazi wombuso uSteyn watshela inkantolo ukuthi inombolo yomsolwa wesihlanu uNtuli wafonela uKelly kabili ngo-2014 ngoNcwaba nangomhla ziyi-15 kuMfumfu. Kodwa manje uSteyn uthi abukho ubufakazi obuqinisekisa lokho bokuthi inombolo yayibhaliswe nguNtuli. From your investigation, can you tell this court with certainty if the number read into the record as the number belonging to Mr. Ntuli? The number wasn't recorded in his name. From your investigation, you couldn't find that. That's correct, my lord. Okay. It is your evidence that from your investigation you couldn't determine if this number allegedly to set belonging to accused number 5 This number was used by suspect number 5. Okunye-ke ukuthi abukho ubufakazi bokucija itulo. Is it also correct, Colonel Steyn, that Ms. Khumalo is not a suspect in this case? That's correct. Is there any unlawfulness in the communication between the number allegedly said to belong to Mr. Ntuli and the number allegedly to said to belong to Ms. Kelly Khumalo? If there was, I can't prove it. uSteyn uthe akekho wafonela amaphoyisa noma abezimo eziphuthumayo ababekhona endlini, ngisho noweyintombi kaMeyiwa uKelly Khumalo. To have anything that on their cell numbers they called the police or emergency on the night of the incident. That's correct, my lord. I did check. I couldn't find any number of the police, even 10111, from any of the phones in our position, which was on my analyst database. Icala liyaqhubeka kusasa. Umbutho weDemocratic Alliance uthi ugqibe kwelokuba umangalele inkokheli ye-EFF uJulius Malema kunye norhulumente we-ANC malunga nentetho kaMalema ethi "Shoot to kill, kill the Boer." Ngethuba ke i-EFF ibibhiyozela iminyaka eli-10 kwibala lemidlalo i-FNB Stadium kule mpeleveki sisuka kuyo. Shoot to kill! Gamaza! Kill the poor! The farmer! Yiso lesiqubulo umholi we-EFF uJulius Malema azidalele ngaso amazinyo abushelelezi ngenkathi i-EFF igubha iminyaka eyishumi ngempelasonto. Lokhu sekuholele ekutheni umholi we-DA uJohn Steenhuisen asole uMalema ngokugqugquzela inzondo kanye nodlame lokucwasa ngokobuhlanga. A member of parliament who calls for the killing of an entire section of society is not normal. And cowardly politicians who turn a blind eye to the incitement of civil war is not normal. I-DA ithi isinqume ukumangalela uMalema kanye nohulumeni we-ANC emkhandlwini wenhlangano yezizwe wamalungelo abantu. We are filing charges against both Julius Malema and the ANC government at the United Nations Human Rights Council. The first element of our United Nations case will focus on Malema's repeated incitement of ethnic violence. Yize kunjalo kepha i-EFF ithi akuthi ndiki kuyo ngesinyathelo se-DA kwazise leli yiculo lomzabalazo. We know that the argument we made in the Equality Court where we won justified that it's a revolutionary song, it's a liberation song that is justified in terms of commemorating the history of South Africa's struggle against colonialism and apartheid. So whatever he's saying, we don't care. Konke lokhu kwenzeka nje amehlo azobe ethe nje ekhethweni likazwelonke ngonyaka ozayo nokuzobe kuwukhetho olushube kakhulu. Ubuholi obusha bophiko lomakade bona be-ANC sephosele inselele iqembu elibusayo ngokuthi licubungule kabusha uhlelo lwayo lwesivumelwano sokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe ekulawulweni komasipala abathile eGauteng kanye naKwaZulu-Natal. Ubuholi obusha bophiko lomakade bona be-ANC bufuna ukuthi inhlangano ebusayo isebenzele umphakathi ngobuqotho ngokulethwa kwezidingo zomphakathi. Kodwa lukhathazekile ngohlelo lombimbi lokubambisana namanye amaqembu ezombusazwe ekulawulweni komasipala lapho kungekho khona iqembu elinqobe ukhetho ngengcaca ngaphandle kokuthi lidinga ukusebenzisana namanye amaqembu. The conference reasserted the need for an outright victory for the ANC in the 2024 elections. We cannot invest our energy in coalition politics. We don't want to invest our energy in coalition politics. Iphini likamengameli wophiko lwezingwevu ze-ANC uMavuso Msimang okhethwe engqungqutheleni ebihleli eBoksburg ngempelasonto ugcizelele ngelokuthi i-ANC kubalulekile ukuthi ibhekisise ngokujulile ukubambisana nalamaqembu amancane ezombusazwe ekuphathweni komasipala. Strictly speaking, the party that wins the majority of votes should be the one that forms the government. If DA-EFF were to gain 45% and we gained 23, we shouldn't contest their right as the biggest party to form the coalition. Uphiko lwezingwevu ze-ANC lufuna ukuthi uKhongolose anqobe ngamalengiso ukhetho likazwelonke lwangonyaka ozayo okuzokwenza ukuthi engadingi nakancane ukucela ukubambisana ngokuphatha namanye amaqembu. Ikomiti yasepalamente ephanda ubunyani bomkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane ithi akafanelekanga ukuhamba ukubamba isikhundla gxebe somkhuseli woluntu nalinqaku. Ikomiti iyazingqina izityholo zokungakwazi ukwenza umsebenzi kunye nokuziphatha gwenxa kukaMkhwebane. Isithi ukuba noxwebhu oluyimfihlo nokufadala ukuxelela abasemagunyeni kuthetha lukhulu ngaye. This then makes one wonder to what lengths is she willing to go to in order to reach a particular conclusion. She's even willing to break the law because she was in unlawful possession of a classified report. Nakuba kunjalo, asingawo onke amalungu ekomiti akholelwa ukuba ezi zityholo zingabangela asuswe kwesi sikhundla. I can't see how we can use these incidences to impeach a public protector. Honorable Chair, you're scaring off all our applicants that have applied for the post because if they've got to take all these things into consideration, I don't think they'll be able to do their job. Kodwa abanye bathi isibhozo esiza kuvavanyelwa esi sikhundla singafunda nto. If there's any fear about those that are coming, will be to prescribe wrong remedial action based on unlawful means. That should be worrying. Ukuze ingxelo yekomiti yamkelwe yiNational Assembly kufuneka ixhaswe sisininzi esiphindaphindene kathathu. Njengoko kungekho qela lezopolitiko elinaso esi sininzi, oko kwakuthetha ukuba kufuneka ixhaswe ngamaqela ezopolitiko angaphezu kwelinye. NdinguLulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Ubhekene nengwadla umlisa oneminyaka engama-27 waseMuhlalitse eLimpopo njengoba umnyango wezasekhaya ungakakhiphi umazisi wakhe. Lo mnyango uthi kwenzeka iphutha uCollins Phasha wabhaliswa njengomuntu wesifazane esitifiketini sakhe sokuzalwa. Ilokhu iwumqansa impilo kaCollins Phasha njengoba engenawo umazisi. Lokhu kungenxa yephutha mayelana nobulili bakhe esitifiketini sokuzalwa. Abazali bakhe bathi bawubikelile umnyango wezasekhaya amahlandla amaningana, kepha namanje leli phutha alikalungiswa. Female. Kafushane uthi esitifiketini sami sokuzalwa ngibhaliswe njengomuntu wesifazane esikhundleni sowesilisa. Ngiyazi akusilona iphutha lami, kepha ngithwele kanzima empilweni. Lokhu kwaholela ekutheni uPhasha ashiye phansi isikole engawuphothulanga nomatikuletsheni, kanti manje usecwila ezidakamizweni. I stress too much. Uthi lokhu kungiphatha kabi kakhulu ngoba angikwazi kwenza lutho empilweni kangangokuba sengike ngasebenzisa izidakamizwa ngenxa yalokhu. Umndeni kanye nabangani bayazama ukumeseka. Kafushane uthi isifiso sami esikhulu ukubona uCollins ethola umazisi wakhe kungangijabulisa kakhulu lokho kwazise maningi amathuba asemphuthile empilweni. Umnyango wezasekhaya uthi uma kwenzeka iphutha elifuze leli abantu kufanele baphuthume kunoma yiliphi ihhovisi lawo ukuze bathole usizo. Sesifana nesigqityiweyo isivumelwano sezigidi ezingama-27 ukuze umasipala waseMsunduze axhase iqela laseRoyal AM. Phantsi kwesivumelwano iRoyal AM iza kudlala imidlalo yasekhaya eHarry Gwala Stadium eMgugundlovu. Ukuhamba ngonyawo lonwabu ekuhlinzekweni kwezidingongqangi kwinhlokodolobha yeKwaZulu-Natal uMgungundlovu okubala phakathi imigwaqo enemigodi, ukuntula amanzi, izinga eliphezulu ubugebengu kubalwa nezinye izingqinamba ebhekene nalo mkhandlu. Lo masipala onesabelomali ebalelwa ku-8 billion amarandi ngonyaka unesikweletu samanzi nogesi esibalelwa ku-800 million amarandi. Amaqembu aphikisayo akayizwa ekuxhasa iqembu lebhola. Umhlali waseMsunduzi okhokhela ama-service eMsunduzi umchazela uthini ukuthi ethi ebhekene ney'nkinga wena umasipala uthi awunazo iy'mali kodwa unemali yokunika abantu abaziwayo ukuthi balizama likapondo. The city is collapsing around us on a daily basis. No water, no electricity, refuse, sewer leaks everywhere. We should be focusing on that as a core function. Umasipala uMsunduzi usivikele isinqumo somkhandlu ngokuthi uhlenga imisebenzi emkhakheni wezokuvakasha. Kunemisebenzi engaphezulu kwa-500 esiyiseyivayo ngokomthetho labo bantu ababezolahlekelwa imisebenzi yabo. Kunamabhizinisi abezovalwa, siya-recover from i-COVID, si-recover from ama-floods. Lesinqumo soxhaso senzeke nakuba unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula egxeke omasipala abaholwa iqembu lakhe ngokuchitha imali ngokuxhasa amaqembu ebhola nokwakha ichuse ekubeni kukhona abantu ababhekene nobubha. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uDTT. Iphondo ke leMpuma Koloni lithwaxwe zii-gale force winds nalapho ke kuye konakala iziseko ezingundoqo eziquka nezibhedlele kwabhubha nabantu. Ukuthetha banzi mbukeli ngalo mba sinaye kaloku uAyabonga Tshungwana wesimo sezulu kunye naye ke uSamkelo Ngwenya osisithethi sikamasipala ombaxa iBuffalo City. Kanti ke sakuqhagamshelana naye uSamkelo phaa kuZoom, yena uAyabonga ukhona emnxebeni. Ayabonga, ndiyafuna into yokubana ndiqale ngawe. Niyaphila kodwa? Ndiyaphila sikholosa, ndithathe elithuba ndibulise abaphulaphula emakhaya, ndiphinde ndizobulisa kuwe. Ayabonga, nawe uyaphila kwelakho icala? Ndiyaphila sisikolo, sakho nto, unjani wena? Ndiyaphila, enkosi. Ungakhe nje usinabisele ngemeko sesimo sezulu esesakhokhela kwezi gale force winds kwiphondo leMpuma Koloni, kuba siyeva nento yobana ngabantu ababini abathe babhubha. Andazi nokuba linani elichanisekileyo eso na. Okay, ndizothatha ithuba ndibulele. Iqale ngesehlo esithe senzeka kwabo bathe baphulukana nobomi babo, sixolise kwezo ndaba zimbi. Isimo sezulu esithe senza umoya omnintsi kakhulu apha ephondweni, bekune cold front, sithi cold front that was passing. So in English siye sithi i-cold front, it usually come with some strong winds. So the cold front ibikhona, ibi-supported by i-cut-off flow, of which i-cut-off flow is a system that is on the upper levels of the atmosphere. So that system is usually nayo iba nomoya omninzi. So xa sezidibene zihamba zoyi-two, so ziye zenza umoya omninzi kakhulu. So la moya ke ngoku from the upper levels nalo moya wakwi-ground, wakwi-surface, the cold front ibidlula, so uye wenza unanto umonakalo omninzi kakhulu. Yiyo lento kuye kwaba khona lo moya, le mimoya siyibiza ngoba zi-gale force, apho umoya uthi ubaleke about 60 kilometers and above per hour, so which is quite strong. So even if i-structure sakho siqine kanjani, singathi sichaphazeleke. Kuba siyeva into yokubana ngenene njengobusitsho kuthiwa lo moya obhudlayo uye wanyukela phaa ku-124 kilometers per hour. Ndiyafuna ke ngoku ukubuyela kuwe wena Samkelo, into yokubana ingaba ungakanani umonakalo othe wadalwa zezi gale force winds, lo moya obhudla ngamandla kwile ngingqi yaseBuffalo City? Enkosi ngelithuba. Umonakalo mkhulu kakhulu, kodwa ke awumkhulwanga ukodlula into yokubana siswelekelwe ngabantu ababini kule mgingqi yethu. Sithetha nje nawe sizama ukucholachola silungise kangangoko sinakho. Sinabantu abali-30 abahleli eholweni, belala eholweni ukuqala ngecawe. Sinamakhaya amaninzi aphaphathekelwe ngamaphahla. Sikwazile ke noko ukubuyisa umbane, kuba umbane uchaphazelekile kwiindawo ezininzi kwelaseMonti kunye naseMdantsane. Siyazama kwakhona into yokubana yonke le nto ingehleli kwicandelo lamanzi, kuba ke xa kumke umbane iye iwachaphazele into yokubana kumpompeke amanzi. Iindlela ezininzi ke zona sesizikwazile uzivuya, sayisarha imithi ebiyiwe ezindleleni. Thetha nje nawe sizama kangangoko sinakho, sicholachola sincedisana nabo bathe bahlelwa le nto, kangangakuba sonke singurhulumente siyasebenzisana, sibulela ngenkxaso esinikwa zii-NGOs into yokubana at least abantu bakuthi abachatshazelwe sesi sichotho bahoyakale. Ewe ke siwahoyile nala makhaya amabini ehlelwe sesi siganeko sibuhlungu kangaka. Besibantwentwela izolo, sizama into yokubana sithuthuzelele nabo, sihamba nephondo kwenzela ubana at least kule meko bakuyo noko bazibone bexhaswa. Njengoko usitsho into yokubana kunabantu abathe baseholweni sithetha nje abagcinakeleyo, ndiyafuna ke ukubuyela kuwe Ayabonga. Ingaba mhlambe bezikhona izilumkiso ngaphambili kwele mimoya okanye ngokwesimo sezulu, kuba siyaqonda into yokubana uSouth African Weather Services okanye ke namanye amaziko asebenza ngokwesimo sezulu aye akhuphe izilumkiso zokuba abantu baze baqaphele kwaye ke banikeze nezisombululo okanye indlela abantu abangazithintela ngayo kwizimo ezifana nezi, kwaye ke ingaba oko kuluncedise njani uluntu nabasemagunyeni? Ewe sisikolo, isilumkiso besizikhuphile izilumkiso zomoya, orange level 5 besimkhuphile, besinayo no yellow level 2 for strong winds besimkhuphile naye. So besizikhuphile izilumkiso and sizikhuphe early ngolwesihlanu, kuba i-system besiyilindele ifike ngomgqibelo lethu kuya Sunday. Kodwa ke iye ibe nzima ke indaba yomoya wena sesikolo, sokuba into eyenzekayo, you don't know uba i-structure sendlu yakho siqine kangakanani, uba la moya owothi ubhudle uchaphazele nendlu yakho. So kuba nzima, umzekelo, uba u-identify like uba. Abantu abathi kule ndawo abantu mabamuve, so kuyenzeka uba mhlawumbi kwezi ndlu sicima ziqinile zithi kufe kuchaphazeleke zona, kodwa kona isilumkiso besisikhuphile to disaster management. Then disaster management beke zisasazile zonke ezo nto to i-different platforms, yonke laa nto, and nabo bebe-ready as uba uSamkelo ecacisa kwelakhe icala. Ii-warnings besizikhuphile kwa-early futhi sabasendela yonke i-information. Samkelo, njengoko engqina Abongile into yokubana bona mhlawumbe njengesimo sezulu baye baxhobisa abantu, babazisa into yokubana bangalindela isimo sezulu esikumila kunje. Ingaba mhlawumbe lo masipala usoloko ezixhobele kusini na iimeko ezinje? Kuba siyaqonda into yokubana bakhona mhlawumbe abeenkonzo ezingxamisekileyo abathe bafika baququzelela. Ingaba mhlawumbe yintoni enithe nayifunda ukuze mhlawumbe njengokuba ningumasipala nikwazi ukulungiselela ilixa elizayo? Into esiyiqaphele into yokubana siya siba yingingqi eneentlekele. Bakudala bikade ingenzeki le nto eBuffalo City. Qala ibiyimvula, ngoku yimimoya. Siyayifumanisa into yokubana ingathi ngesizama into yokubana sifunde kubanye oomasipala, nto leyo esiyenzileyo, esiyibonayo nesiyifunda ngamandla, into yokubana inkxaso funeka ihlale ihleli ukwenzela into yokubana kwezaa yure zokuqala xa kuqala usenzeka into enobungozi obunjena sisondelelane. Siyazama ke kangangoko sinako sibalumkise abantu bakuthi uba uyazibona ezi ntlekele zehlele, ingakumbi abantu abahleli ematyotyombeni nakwezi ndawo ingathi zingasemalwandle nasemilambeni. Kweyethu icala ke sibeke bucala iimali zokuzama into yokubana xa kwenzeka into enjena sikhawuleze siququzele senze kangangoko sinako. Kodwa kuyabonakala ubana kukhona nomsebenzi ofuneka wenziwe xa kungenzekanga nto, into zokugutyula iindawo ezokubana xa kungene amanzi, iinto zokulumkisa abantu neento zokuzama ubaxhobisa ngamaxesha onke. Siyasebenzisana ke nephondo ngeenjongo zokubana senze kangangoko namatiletile, njengoba besitsho abantu bezemo zezulu. Balulekile kakhulu nale nto yokubana abantu sibaxelele sinyani ukwenzela uba sikwazi ubasifudula abo sibabona besebungozini. Zizinto esizifundileyo nesicinga uba fanuba ke sathemba into yokubana xa kuphinda kwenzeka into lolu hlobo sakwazi ukuzilungisa. Silixolisa kakhulu into yokubana kuphume imiphefumlo ibinokwazi ukupreventeka ngeli hlobo linjena, kodwa ke kwelethu icala senza kangangoko sinako into yobana siqoqoshe kwaye siyilungise le meko. Siyathemba ngenene uba ilungiseke, kuba kaloku ayidalanga umonakalo kwizindlu kuphela. Siyeva into yokubana nesibhedlele sapha eCofimvaba kuye kwadilika uphahlo, naseKhathikhathi nakwezinye iindawo ezikwimimandla yalapha eMpuma Koloni. Ingaba lo masipala uza kusebenzisana njani neminye imibutho ukubuyisela iinkonzo ezingundoqo eluntwini? Kuba ndiyacinga kaloku into yokubana xa isibhedlele sizawudilikelwa, into ethi ke nabantu abangaphakathi bazawuchaphazeleka, abantu bangazifumani iinkonzo. Ingaba kuzawuthatha ixesha elingakanani ukuze mhlawumbi uluntu lubone kulungiseka konke oku? Eyona nto siqiniseke ngayo into yokubana yonke le nto ifuna imali, kwaye abantu bakuthi, ingakumbi aba bahlala kwiindawo ezingekho ntle, umzekelo ngaba besithetha ngabo basemaholweni, bona siyabancedisa kakhulu ngento esiwa phantsi kwempumlo, kwaye siyasebenzisana kakhulu nee-NGOs kuba zona ziyakwazi ukusebenza quicker than thina singurhulumente ngamanye amaxesha. Into ebalulekileyo into yokubana siyayibona into yokubana bonke ooceba bethu baseBuffalo City funeka behleleke ngamaxesha onke bexhumene nabantu ukwenzela into yokubana ibe yinto yokuqala ukuthintelwa xa kusenzeka into enjena. Eyesithathu nesiqondayo into yokubana into ibalulekileyo into yokubana abantu funeka bahlale bejonge amakhaya wabo uba, because sibonile umzekelo abo bantu basolekileyo babini bawelwe yimithi, ithetha ukuthi abantu funeka bazihlole into ezinjalo, into yokubana imithi ingakwazi ukususwa kuse-early kungekho nto zenzekileyo. Ikhona kumgaqo efuna uba siyawulandela ukwenzela ubana sideclarishe into yokubana i-area yethu i-under intlekele, which is i-disaster. Silandela ke yonke loo nto leyo nomthetho nendlela esinokwazi ukubana senze kangangoko sinakho into yokubana sisebenzisane nabantu abo ke basebucala, kuba siye saqala ngeendawo ebezichaphazeleke kakhulu, umzekelo ka-24 laa ngingqi yaseMdantsane nasePotsdam. Kodwa abantu abesiqondayo ke ngokubana umntu uwelwe liphahla, umntu uwelwe ludonga, kungona ke ngoku sisondela kubo sizama ujonga ubana masenze njani na. Abantu bakuthi ke siyabacebisa bazi-insure nezindlu zabo, bangajongi nje kumasipala. Sibulela ke nangento uba sisebenzisana norhulumente wasephondweni nowasenational ukujonga ubana zeziphi izinto esinozakha kwezi zindlu ke zi-temporary for ukuncedisana ke ngunaba banekwazi into yobana bangenazindlu. Kodwa ke siyathemba kuba yonke le nto siyenzayo namatiletile esiwenzayo sakwazi into yokubana sikwazi ukuphumelela, zithi ziphela zonke iintsuku zale veki sibe kanti sibuyele kwisimo. Esiqhelekileyo apha eBuffalo City. Ndiyayithanda nale nto itshoyo into yokubana niyasebenzisana namasebe ngamasebe, kuba kho mnandi uzawushiya ikhaya lakho uzibhaqe seluseholweni, kuba ukhona othe waphawula esitsho into yokubana yena umzi wakhe uqale phantsi, ngoku ubhidlikile, akazi uba uzawuqala ngaphi. Kodwa siyathemba into yokubana nakwesi simo nizawuba kanti niyangenelela. Abongile, xa siyiqwela siyiqukumbela, ndifuna ukuza kuwe. Ayabonga Xebe, uxolo uba ndithi Abongile, Ayabonga, ingaba mhlawumbe bobuphi ubunzima obuza nesi simo esinje semozulu eMpuma Koloni? Kuba xa kunje umntu nomntu uyazibuza into yokuba xa kwenzeka ezintlekele ingaba yingqumbo yeminyanya, kwenzeka ntoni kwisizwe sakokwethu? Ingaba mhlambe ngobuphi ubunzima iMpuma Koloni elizawuthi kanti lilindeke emva kwale ntlekele? Kwaye ke ingaba mhlambe ngokoqikelelo lwemozulu sizawubona ntoni njengoko singena kwisizini entsha silapha ku-August? Ingaba mhlambe sawuphinde sijongane nalo moya obhudla ngamandla? Wena sisikholosa, at this stage singathi sese winter, so into eyenzekayo, according to my experience since ndile weather service, August is one of the months that we usually get more wind across the Eastern Cape. So kodwa ke okwangoku angeke ndiconfirme ndithi sisalindele umoya omninzi, silindele imvula eninzi. Okwangoku siye i-information yethu siye sikhuphe xa within 7 days. So at this stage, maybe on the next 7 days, well, asilindelanga moya omninzi kakhulu. So ke ngoku the more sibona ukuthi kukhona something eyenza umoya, imvula, then that's where we issue a warning. So at this stage I can't confirm ukuthi silindele kangakanani apha ku-August, because u-August is beyond 7 days. So we only work with 7 days, 7 days. So when the thing is within 7 days, then we issue a warning for that. Masibambe ngazo zozibini nangomso. Siyabulela kakhulu wena Ayabonga nawe Samkelo ngexesha lenu. Siyathemba into yokubana kuza kuba khona isisombululo kule nyewe ethe yehla kwiphondo lengqwela iMpuma Koloni. Andibulele kakhulu sesikolo sa. Nangomso. Abo ke mbukeli besidla indlebe nabo nguye kaloku Ayabonga Tshungwana wenkonzo yesimo sezulu kunye noSamkelo Ngwenya osisithethi sikamasipala ombaxa iBuffalo City phaa kwiphondo leMpuma Koloni. Bebesityebisela ke banzi ngale gale force winds ngelamaNgesi, ngumoya ke lowo obhudla ngamandla esingatsho into yokubana uthe kratya afikelele ku-120 kilometers per hour. Besixela banzi ke ngomonakalo ezithe lo mondla zawudala kwiingingqi ezithile eMpuma Koloni. Bayasiqinisekisa ke mbukeli uba ngaba mhlawumbi uzibhaqa wena ukweso simo okanye ke uphakathi kwiziphuloka zalapho eMpuma Koloni, into yokubana basebenzisana namagosa ezoluleko ukuqinisekisa into yokubana kufumaneka isisombululo kule nyewe. Ngoku ke mbukeli masithi qhwi evenkileni. Qiniseka wena apho ekhaya into yokubana awugqusha ugqushalazi, kuninzi esikuphathele kona. Usabukele Ekhaya Jikelele apha ku-DTT. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha Ekhaya Jikelele. Kanti ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo. Usekela mqeqeshi weqela iProteas Netball uDumisani Chauke uthe walincoma ke iqela lakhe ngobuchule bokwazi ukuzinza njengoko liphinde lavuka emva komdlalo neJamaica kutshanje kwindebe yehlabathi i-netball ka-2023 eKapa Lodumo. UMzantsi Afrika ke ubethe iTrinidad and Tobago ngo-69 ku-28 ngorhatya layizolo. Nanga ke amagqabantshintshi walo mdlalo. Oh, that's a cross-court feed from the edge of the circle. And lovely use of the triangle and into Venter on the baseline. Boy, she's strong, isn't she? Rock solid. Let's see what the Trinidad team can do. No, again, just unforced errors creeping in now. Just losing a little bit of a connection on attack. And the experience that they provide, but that's a good steal from Maweni. She timed it quite well. There's the flair I was talking about from Talia. Oh, she's sensational. That's smart from Trinidad and Tobago. They've opted to play on the floor. They've realized the height advantage of the Spa Proteas. A good finish from Cooper. Oh, that's a strong drive by Chawani to the edge of the circle. And a great execution with that pass. But today makes her World Cup debut, does Ngubani. She can officially say she's played a Netball World Cup. And how lucky is she? She'll finish with 100%. As a last long bomb into the circle, a save, a quick pass on transition. No chance for a last attempted goal as South Africa put the crowd on their feet with an extraordinary performance today. It is the end of the game. It is a 69-28 win for South Africa. We were actually quite disappointed in how we made certain decisions when Jamaica was really sitting hard on us on defense. So I think the biggest thing today is to actually make sure that even when it's tough against New Zealand, we're still able to execute the skill because it doesn't change. So we're looking forward to that challenge actually.